Belai belai kheno hambai joto press media phai manjak phainai rokno chobani chibai tei khulumung yapharo, tei joto luku jara nai tongnai rokno ani khulumung tei hamjakmung yapharo. Tini chwng press meet khaina nangkha, tamni bagwi hinba bwskangni 31 August 2022 ni salo TISF, Tripura Indigenous Student Federation ni Agartala Unit Committee chwng khana thang tongo. Manikya Court sarik jorani 5ta PM o. O jorao chwng Manikya Court o jara jara agulio college o pori tongnai, university pori tongnai, hoitoba graduate, master degree khaijak, jara jara interested tongnairok, chini o TISF Agartala Town Committee othoba Unit Committee khana thangthani, jotono no ang kobongmung narwgo, jotono no phai manjak phaina bagwi ang nongthani ang kaisa ani saklaimung, kobongmung, thai hinkhe haini hai sanai, chini Rajbari Palace Compound ni ungkuluk bwkhak, Uttor Gate, North Gate, Manikya Court, Swami Vivekananda, jeta stable ground hino, stable ground ni just gana ono Manikya Court, o jaga o jotono phai manjak phaikhe chanai. Tei kaisa sana muchugo, bises khai chini Tiprasa je siklarok kuno organization bai kwrwngjak kwrwi tago, phiyaba Tipraland, hoitoba Greater Tipraland chobano srai srai khe ongkhorwi saktharwi choba khaina muchugo, satro andolonni bisingtwi, onyaino andolonni bisingtwi, omo hai khao muchugwi tongnai, omo hai nationalist Tiprasa nijini dophani bagwi samung khaina muchunai, omtwi hai sikla jubok tongkhe borokno ang teibo welcome janogo. Question. Ni naharmungo swnamjakha, tei bo bahai khe bwskango samung khaina? Chini TISF ekta naharmung, obo wngkha Greater Tipraland ni chobano teibo kwrak khainani. Boni bagwi chwng naio tola stor ni simi saka stor. It means grassroot level ni simi, cherai khonai ni simi sikla jubok, jara school o pori tongnai, college o pori tongnai, university pori tongnai, omo hai chini satro theke romwi chini okra jora, bura buri jora, chwng obono teibo andolon kwrak khaina bagwi Greater Tipraland no dakti dakti no chwng central government no hoite chwng nana bagwi chwng o satro songthon, TISF, chwng songchakha, obono chini naharmung. TISF ki sudu Greater Tipraland no naharwi simi de songchamani kwlai na, eba khe je student rokno chubachu khainai, kunu problem rok wngkha khe help khainai, amoni bagwi bo de khuluk? Na, satro songthon ni samung wngkha, main boni vision tongo, boni naharmung wngkha, jeto student ni je problem, abono twi bwskango narwknani, government ni bwskango pes khainani. So government abono solution khaina bagwi bono baidhota khainani. So satrorokni kwbangma problem tongo. Chwng nugo school tabuk kwbangma school hamya, hostel rok tongo, boarding, jeta hostel, a jaga tongnani moto poribesh wngya tongkha, hostel tongo, phiyaba mai mui chamani, charimani kaham kwrwi, twini sujug subida kwrwi, khata kolom boi, light, omo hai onek kisu no biyal tongo, lama kwrwi, omo hai school thangna bagwi lama kwrwi, omo hai kwbangma biyal tongo cherokni, omo hai rokno twi to chini andolon tongnai no, phiyaba obono karwi bo chini mul uddesho, mul andolon wngkha Greater Tipraland, o Greater Tipraland sanmungno teibo kwrak khaina bagwino chini o TISF. Tak phano rwng swrwngnai rok khoroknwi, ADC school rogo rwng phwrwngnai rok khoroknwi, tei rwng nok rok tak phano abo kwrwi, kaham kwrwi, bench kwrwi, amo hai rokni bagwi TISF rok le tamo borok step nanai amtwi rokni twi? Obo to ang saini rwkha taisingono, jeta chwng chini kortobo khai twi bari, obo to chwng khlainai no, andolon khlainai. Andolonni bisingtwino gonotontro desho andolon khaiya hwnkhe mungsa mana kwrwi, choba khaina nangnai no, o hao kwthang tongna khe choba ma khainai. Kaje India o ekta rule nukha chwng, gonotontro, o gonotontro rule wngkha je kono nini facilities nana khe andolon ma khaio, andolonni bisingtwino chwng mabo mano. So, chini TISF taksuk jora omo hai school rok to visit khaiya kho. Phiyaba chwng chini committee protekta sub division o khana bagwi chwng chaitogwi tongo, jahate chwng dakti dakti kheno je chini chhatra rokni somosya no chwng borokni thani, borokni loge thangwi, borokni loge kwrwngwi, borokni somosya no chwng somadhan khaina bagwi, chaitokna bagwi chwng taibo kwrak khe bachai mana twi. Haini bagwi chwng tabuk sub division wise chwng tour khai tongo, chwng berailai tongo, naitugwi tongo, sabo TISF ni bagwi belai kheno TISF ni bagwi saktharnai, sabo TISF no taibo kwrak khe tisai manai, omo hai chwng leadership naitugwi tongo. And bises khai chwng thangnai salnwini bisingo no chwng tinta sub division ni chwng in charge chwng chongkha. Puila chwng Korbuk sub division ni chwng in charge chongkha. Boni yagulo Omorpur sub division ni chwng in charge chongkha. And boni yagulo chwng Gandachara ni bahaino chwng khorokba khorokba khe chwng in charge chongkha. And bises khai Omorpur College tei Gandachara College ni bahaino chwng in charge chongkha. TISF ki sudu Tripura o simi da unit khajak, tai kubun phatar haste o oro Tripura ni borok pori tongnai rok tongo, Shillong, Guwahati, Delhi, abo hai rok. Borok na aro bo da unit swnamjak? Na, TISF just recently chini bubagra announce khaikha. Boni bagwi chwng amoswk hakchalo thangmaya kho, amoswk uansugwi maya kho. First of all, chini Tripura bisingo no chini protekta sub division level o chwng chini committee khamani yagulo and chini state, Tripura ni je chini committee tongnai, je committee, state committee, chwng abo jeta central committee, o central committee rok khamani yagulo no chwng tere tere chwng phatar hao je chini sikla rok, chini Tiprasa kungthai bara rok, indigenous rok je college rogo poriwi je biyal wng tongmani, borokni loge bo chwng kwrwngnai. Haste o to kwbangma student wings tongo, jemon SFI, TYF, hwnkhe TSF, TSU hai. Borokni bai nongni o je TISF bo hai pherlaimung tong? Pherlaimung kaisa no, obo wngkha political wings, jeta politically joto political party ni no kaisa kaisa satro songthon tongo. SFI, TSU, obo wngkha CPIM ni, NSUI abo Congress ni, BJP ni ABVP, omo hai khe chwng thangnai o IPFT ni bo hai nukha Atisa hinwi. So, obo Tipra Motha ni bo haino, chini party ni bo haino, kaisa independent ya, kaisa full fledged, kaisa party bai kwrwngjak chini kaisa satro songthon tongna nango hinwi no chini o TISF songchajak mano.